gaeqv gorngv ga'naaiv. Yie maaih ndie bom bom nyei, hlang nzengc loh, nyaah juotc mbuov, nyaah juotc maeng, nyaah juotc yangh yaac maaih nzengc. Haaix dauh nyei nyei hnangv, bangc buatc norm nqorngv hnangv, camv gorx. Se ziangh taux nyei naaiv dauh ndie jomc nzengc, camv daaih. Nyanc daaih gaeqv loh naaiv, nyaah juotc haaix dauh nyanc mv deix naaiv kuv haic. Nyaah juotc nyei maaih, สะพาน nyei maaih, la'im nyei maaih, camv haic, haaix dauh nyanc daaih gaeqv loh. Ih gorngv kaav bangc mbuo nyanc oc, mbuo gaeqv daaih ga'naaiv yietc mbuoqc, i mbuoqc, buo mbuoqc, biei mbuoqc, biaa mbuoqc, juqv mbuoqc, sie mbuoqc. Ov, mbuo deix mienh gaeqv nzengc janx nyei ndeic saah. Camv daaih oc, mangc ga'naaiv nyaah juotv oc, naaiv nyaah juotv hnangv, yietc zungv nyaah juotv hnangv. Nzueic daaih naaiv, bungx boqv nyei, lungh muangx nyei, lomh mbu'ndoqv hlo, hnamv yaac haaix dauh gaeqv aqv, naaiv maaih nyei gong hnangv oc. Naaiv, yie gaeqv daaih bungx boqv nyei naaiv gaax, duqv naaiv, mienh loh, duqv gaeqv maah. Haaix guanh domh nyanc meih daaih daaih nyei. Hnangv naaiv nyanc aqv, kongx kor. Nyaah juotv deic, nyaah juotv deic, jei mv bieqc, mv bung, mv bung, yaac daaih maaih deix ndoqv yiem ndau duqv naaiv. Duqv naaiv bieqc cie daaih mbuo lorz domh nyanc. Naaiv nyaah juotc maeng naaiv, yaac daaih mbuo haaix dauh nyanc daaih gaeqv oc. Ging maeng naaiv, ging ndopv maeng. Camv daaih, camv daaih ndopv maeng. Nyaah juotv ndopv maeng nyei nzueic daaih ga'sie. Mienh ndopv maeng nyei niaa. Ndopv maeng, ndopv maeng nyei mienh daaih lorz nyei ndopv maeng gaeqv loh. Yie mbuox ninh liuz ninh gunv daaih gaeqv nyei loh. Mv zeiz ninh caangv nyei, ninh naaic siepv daux yie donx gau. Ninh mbuox yie ninh gaeqv ndopv maeng. Aa, guaax mv deix nongc deix oc. Gaeqv daaih mbuo nyanc aqv. Ga'naaiv daamx nyei, mienh guaan daaih ga'ndiev gorn deix ndopv maeng nyei naaic. Ndopv maeng. Mbuo nyanc daaih loh, mbuo nyanc nyaah juotv daaih daaih. Mienh ndopv maeng nyei yaac daaih. Yie daaih gaeqv deix, aa yaac nauv nzengc naaiv gaeqv gaax. Ndopv maeng fai ndiemh maeng aac? Yie gorngv zuqc naaic daaih. Nor wuov mbuoqc buang. Yie baac siepv dien nyei, duqv gorngv diuh ndongc naaic donx aqv. Ninh mbuo gorngv yie donx haaix, ninh zuqc gaeqv duqv i mbuoqc mv mbuoqc, ninh mbuo yietc mbuoqc buix yie paaix paaiv nyei. Nyei buang nyei, maiv naaic mv buang oc. Mienh naaiv nongc yietc jieqv buoz gaeqv, mbuo nongc i jieqv zungv nongc nyei. Mienh juotc maeng se da'naaiv. Naaiv yaac ga'naaiv mbuo gengh oix daaih caux mbuo gaeqv fai laeh, mbuo deix mienh aac. Lorz jienv mingh maah yaac, njiec jienv njiec jienv maah. Nor njiec ndiev douc maah. Miev mingh mangc daaih buatc wuov ninh hlo wuov deix gaeqv hnangv nor, hlo wuov deix zungv oix gaeqv. Nyei mbuoqc yiem haaix niaa? Maah, zorqv jienv nyei mbuoqc daaih naaiv maah. Zorqv jienv daaih taux naaiv deix yie dorh. Duqv naaic bun ninh yangh jauv aqv. Yie daaih heuc mbuo dorh ninh daaih mv muangx. Dorh ninh daaih zoux gong. Maiv qangx gaeqv nyei juoqv ndongc naaiv yaac yie hnangv maiv buoqc hlapv duqv naaic. Mienh naaiv yaac ga'naaiv, nyei juoqv hlo hlo mangc ga'naaiv.